Ayan guys, nandito kami sa Walk of Fame. Ito yung mga artista sa Bernada. Walk of Fame po siya dito. Derek Ramsey, Paul Navarro, Ken Chan, guys, Rico Biso, Marito. Guys, ito sa banda Jan Arcilla. Oh. Oh, kita mo, pinsang ko yan. Jan Arcilla. Yan. Dr. Rosibes. Sila Angko. May favorite singer. Yan. Si Jan Banaan. Nanit Inventor. Kim Atesa si Kay. Yan. Edo Manzano. Rina Gray. Jiki Manikat. Alex Gonzaga. Wow. Chuko. Wow, may favorite. Maha Salvador. Editin Diaz. Ang first gold medalist natin ng Olympic, Edelyn Diaz. Tapos si Mario Dumawal. Yan. Guys, dito po yan sa Libis, Quezon City. Yan po yan. Guys, yan. Guys, kung gusto nyo makita yung mga Walk of Fame, dito lang po yan. Punta po kayo dito.